Już pierwsza z odpowiedzią. Czy u nas w domu się tak kwest godało, czy że się uczył tego języka? No to nie, to był jakby pierwszy język, który przyswoiłek, tak jak, nie wiem, dziecko się rodzi w Wielkiej Brytanii i od małego uczy się angielskiego, czy w Niemczech niemieckiego, to tak jakby u mnie się od małego uczyło śląskiego, bo zarówno i rodzice, i dziadkowie z jednej, i z drugiej strony, i ciotki, i wujkowie, cała rodzina, wszyscy gadają, no więc jakby od małego ja się jakby uczył tej śląskiej gotki. Języka polskiego się dopiero później uczyłem, jak się poszło do szkoły i się jakby uczyło nowych słówek, to jakby potem pomału się człowiek uczył tego języka polskiego, ale śląski był jakby od zawsze w domu i jest do teraz. I my mieszkali jakby w domu właśnie no, z rodzicami, z bratem, z dziadkami, przez pewien czas też z ciocią i z wujką i z ich dzieci, także nas było bardzo dużo. No i też no my wszyscy całe życie go dali i z sąsiadami, sąsiedzi, jakby no też jest tak z typowo takiej górniczej miejscowości, no to okej, wszyscy kaj się nie poszło do sklepu, nie do sklepu, do sąsiadów, nie do sąsiadów, no to wszyscy go dali. I większość osób też do teraz też godo, wiadomo, też każdy potrafi mówić, nie? Bo w robocie, no jak się idzie każdy do roboty, czy jak się załatwia jakieś sprawy w urzędzie, no to raczej tam się człowiek stara po prostu mówić po polsku, no bo też jest dużo przyjezdnych, też ci, co pracują w różnych urzędach i tak dalej, no i nie no, w urzędach, w różnych sklepach, no to też jakby nie gadają po śląsku, tylko raczej po polsku. No a też jest tak, że wiecie, że nawet jakby ktoś gadał po śląsku i nie wiem, jakiś urzędnik i ktoś, kto przychodzi załatwiać sprawy, to choćby gadali po śląsku, mieli mega śląski akcent, to i tak będą między sobą próbować rozmawiać po polsku. No jakoś tak jest, zależy też od człowieka, jak się trafi, ale ogólnie jakoś tak jest. No i ja też do teraz, jak wracam do domu, no to po prostu godomy. My nigdy, wiecie, co się nie ustalało, to teraz godomy, albo to teraz mówimy. Po prostu zawsze się godało, do teraz się godo. Kto do nas nie przyjedzie, no to też zawsze my godomy. Nawet jak ktoś już zaczyna jakby na początku mówić i tak dalej, ale to chwila rozmowy i zaraz też zaczyna godać. Także tak to wygląda. Najciekawiej jest, jak właśnie jadę jakaś tramwajem, autobusem, no i dzwoni ktoś tam z rodzinki, no i się pyta, no jedziesz, no i tak odpowiadasz po tym śląsku i tak może wydarzenie, że ci ludzie z tego autobusu, z tego tramwaju tak zerkają na ciebie, co ten Ślązok tu robi, ten Hanys u Goroli. No ale już był czas przywyknąć. No. Jednego słówka no tutaj nie rozumia tego fanzolisz, bo fanzolisz to znaczy takie opowiadać głupoty, mówić nie do rzeczy, więc to mi tutaj to słowo nie pasuje w tym kontekście, chyba że ja coś źle rozumiem, no ale fanzolisz nieźle ja tak nie poradzę, czyli że jakby godą nieźle, że ty tak nie potrafisz, ale to słówko fanzolisz, no nie wiem, chyba że ja od czegoś nie zrozumiał, ale fanzolisz no to właśnie takie godanie nie do rzeczy, a może godą nie do rzeczy.